Bir takım orijinal Mitsuba çat kornamız sevgili Hasan ustamızın. Birazdan tezgaha bağlayıp ufak bir sunuma size ses stabiliğini dinleteceğim. Bizi izlemeye devam edin. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat kornanın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimizle. Kornalarımızı tezgaha bağladık. Kornalarımız Bursa İnegöl'den sevgili Hasan Özcan ustamızın. Kendisi de meslektaşımız. Bir takım boru çat orijinal. Boya ve bakım işlerini hallettik. 2 tane platin değiştik. Ayar onarım işlemleri bitti. Ufak bir sunum arkadaşlar, size seslerini dinleteceğim. Biri ince biri kalındır arkadaşlar. Çift çalacağız kornalarımızı. Orijinal de bir başka oluyor ya. Maşallah. Hasan ustamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ufak bir not olarak kornalarınızı tamire göndermeden önce benimle videomuzun altında bulunan irtibat numarasından irtibata geçerek kornalarınızı kargoya verebilirsiniz arkadaşlar. Benimle kontak kurmadan kornalarınızı göndermeyin. Gene ayar onarım işlemleri bitmiş bir takım kornamız var arkadaşlar tezgahta. Bir ayı geçen kornalarımızdan firmamız sorumlu değildir arkadaşlar. Çünkü tezgahımızda ve gene rafımızda bulunan kornalar tamir onarım için geliyor. Malum atölye biraz karışık. Kornalarımızın işlemleri bittikten sonra bizden alırsanız yollamış olduğunuz ürünlerle alakalı irtibata geçerek benimle kornanın durumuyla alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Sizden ricam bir ay geçen kornalardan firmamız mesul değildir arkadaşlar. Siz de bu tarz kornalar tamir onarım yaptırmak isterseniz videomuzun altında gene bulunan irtibat numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Son kez bir daha ses stabili yapıyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bırak beni gideyim diyor. Hasan ustamıza hayırlı uğurlu olsun. Bursa İnegöl'de iyi günlerde kullanmasını temenni ederim. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.